Masak sayur bayam. Masukkan air. Masukin bawang. Jangan lupa kasih garam. Tunggu air sampai mendidih. Blubuk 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 dah. Masukin bayam. Masukin temu kunci. Bukan. Nih. Nah. Jangan lupa kasih salam. Salam.